إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Хьалераме бусалба нах, баккъала а вай АллахӀ Делах кхера дезаш ду шуна. АллахӀ Дала вай хӀокху дуьнен тӀе бегашна кхоьллина дац шуна. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам, жин кхоьллина дац шуна, шена муьтӀахь хилийта, ша де бохург дан, ша Ӏаддита аьлларг Ӏаддиташ, АллахӀ цхьаъ ван кхоьллина ду вай Дала. Цундела, хьалераме бусалба нах, вай даханчу хутбашкахь билгалдира оцу АллахӀана вай муьтӀахь хуьлуьйтур долу хӀуманаш. Уьш хӀун дара? Дала вайна дихкина долу хӀуманаш дара уьш. Даккхий лаьмнаш санна хила долуш долу даккхий къинош дара уьш. Вай уьш хӀунда дийцинера? Вай лардалийта, вай декъал хилийта. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: «إن تجتنبوا كبائر ما تنهون». Нагахь санна шу генахь совцахь, шу генахь латтахь, я шу ларлахь даккхийчу къинойх, «نكفر عنكم سيئاتكم». Ша шуна гечдийр ду шуна шу кегийчу къиношна, «وندخلكم مدخلا كريما». Шу ялсаманенаш чу дохуьйтур ду шуна ша, боху Дала, سبحانه وتعالى. Боккха кхаъ бу иза. Тахана вай даккхий къинош хӀун ду Ӏаьржина? Лаьмнаш санна долуш долу даккхий къинош. Оцу даккхийчу къиношна вай генахь совцахь, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, вайна кечйина ялсамани ю шуна. АллахӀ Дала рицкъ лойла вайна цунна. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай билгалдийр ду шуна даккхийчу къиношх цхьа къа. ألا وهو, и хӀун ду аьлча, الحسد. الحسد من كبائر الباطنة، كبيرة. الحسد. ХьагӀ ю иза тахана. Доккха ун ду иза. Йоккха цамгар ю и адам юккъехь дӀайоьдуш ю иза. فهي كبيرة من كبائر القلب الباطنة. Адамийн кийранашкахь, адамийн даг чохь долу хӀума ду иза, делахь цхьанне гуш дац иза. Вай тӀехьаьжча, адамна тӀехь гучудолуш дац иза. ХӀоранна шен даг чу хьаьжча, хаар ду иза, я ца хууш, кхечунна ца довза а тарло иза, амма делахь дега цамгарех йоккха цамгар ю иза, доккха къа ду иза, лам санна доккха къа ду иза. Даккхийчу къинойх къа ду иза. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, вай элчано хӀун боху цу хьокъехь? لا تباغضوا. Хьалераме бусалба нах, вайга боху и Дала, кхайкхам беш: لا تباغضوا, шу оьгӀаз ма гӀолаш вовшашна. ولا تحاسدوا, вовшийн хьагӀнаш ма лелае. Вовшийн гам лой, вовшийн хьагӀнаш дегнаш чу а йохкий ма лела. ولا تدابروا, вовшийн бакъаш ма детта. وكونوا عباد الله إخوانا. АллахӀан лайш хилий дӀахӀитта, цхьа вежарий хилий, цхьа бос, цхьаъ хилий дӀахӀитта, цхьа дегӀ санна, боху вайга элчано, عليه الصلاة والسلام. الحسد, оцу хьадисехь элчано вайга, аша вовшашна хьагӀ ма е, аьлла вайна йихкина йолуш йолу и хьагӀ, и къа хӀун къа ду иза? الحسد, Ӏарбийн маттахь хьасад олу цунах. Нохчийн маттахь хьагӀ лелаяр олу цунах, хьагӀ гамо. ХьогӀо бӀаьрг хуьлу хийла стагана, охьа а вужуш. ХьогӀо хийла адамийн хьал талхадо, шена го бина Ӏаш вай ца хилахь хӀора а. Ал-хьасад, цуьнан коьрта маьӀна хӀун ду аьлча, хьасад бохучунна, هو تمني زوال النعمة عن صاحبها. Цхьана стагана дика болх хилча, оцу стагана хилла болуш болу дика болх и дӀабала лаар ду иза. سواء كانت نعمة دينية أو نعمة دنيوية. Я дуьненан хӀума хилла иза оцу стеган тоделларг, я эхартан хӀума хилла цунна тоделларг, муьлхха а вай цхьа бусалба вешин хӀума тоделла. Дуьненан хӀума тоделли цунна, я эхартан хӀума тоделли цунна, я Ӏилмангахь соввели иза, я дуьненан хӀуманна аьтту хили цунна. Оцу стеган и хӀума дӀадалар, и хьан даг чу дар. И цуьнан хӀунда хилла? Цунна хӀун бахьана долуш хилла иза? Хьакъ вара и цунна, аьлла, я хьан даг чу дар, и ду иза. Цунах олу и хьасад. И иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ма е аьлларг, вовшашна хьагӀ ма е. وحذر الله تعالى, Дала Къуръан чохь кхайкхам бина вайга цунах ларло аьлла. أم يحسدون الناس, Дала боху Къуръан чохь, оцу наха хьагӀнаш лелайо, على ما آتاهم الله, АллахӀа царна делла долчун, من فضله, шен комаьршонах. АллахӀ ма ву массарна а хӀума луш верг. АллахӀ Дела ма ву стаг цхьаннал вазвеш верг, цхьаъ вукхул соввоккхуш верг, рицкъанца, аьттонца, динца, ийманца, массо а хӀуманца вай вовшашца совдохуш верг, мила ваккха веза хаьа цунна, мила ваккха ца веза хаьа цунна. АллахӀ хьаким ву, АллахӀе доккха хьикмат ду. Цундела АллахӀе болх бу и, субхьанаху ва таӀала. Цо бина болуш болчу балхана, цуьнан къадарна реза вац хьо? Я хьайл волехь ву аьлла халахета хьуна? ХӀунда ву хьо цуьнца хьогӀе? И ду иза. Оцу наха Дала царна делла долуш долчу хӀуманна хьагӀнаш йина дӀахӀуьттий нах, боху Дала, бехк боккхуш. Кхечу меттехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: قال رسول الله: إياكم والحسد. Шу ларлолаш хьагӀнах, хьогӀах ларлолаш, вовшийн гамо хьагӀ лелорах ларлолаш. فإن الحسد, аьлла цо, аша лелош йолу гамо вовшашца, шу вовшашца йолу и хьагӀ, يأكل الحسنات, аша деш долу мел долу дика хӀума, хьаьж хила, Ӏумрат хила иза, Къуръан дешар хила, хьуькъан деш долу тахӀажжуд хила иза, аша деш долу дика хӀума ду-кх иза. И дика хӀума дӀадоккху шуна цо, аша и хьагӀ лелаяр бахьана долуш. И муха дӀадоккху хаьий шуна аьлла, пайхамар масал далийна хӀокху хьадисехь: كما تأكل النار الحطب. Йогуш йолу цӀерга ахь дечиг кхоьссича, оцу цӀаро дечигах хӀун дийр дара? Ягийна дӀайоккхур яра-кх цо и дечиг. ЦӀаро хӀуъу ягайо-кх шена чу кхоьссинарг. Иштта оцу цӀаро дагош долу дечиг санна, ахь лелош йолу хьагӀ хьайн бусалба вешица, хьайн бусалба вешица лелош йолу гамо, и бахьана долуш, ахь деш долу хьан диканаш дерриге догуш ду хьуна, дӀадолуш ду хьуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, وقال أيضا: إن لنعم الله أعداء. Иштта кхин аьлла шуна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дина долуш долчу ниӀматашна, Дала бина болуш болчу дикачу белхашна мостагӀий бу-кх латта букъа тӀехь, аьлла цо. قيل: من هم يا رسول الله؟ И бохург хӀун ду аьлла, асхьабаш цецбевлла. Муха мостагӀий Дала дина долуш долчу дикачу хӀуманна, Делан къинхетаман, Делан дикачу балхана мостагӀий бу бохург хӀун ду аьлла? قال: الذين يحسدون الناس, уьш бу-кх уьш нахана хьагӀнаш лелош болу нах бу уьш, على ما آتاهم الله من فضله. Дала царна дина долуш долчу дикачу хӀуманна реза боцуш, оьгӀаз хилла, царна и шайгахь хьагӀ гучуйоккхуш болу нах уьш бу уьш. Делан диканна мостагӀий бу и нах, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу меттехь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين، والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ма доккха хӀума ду иза, дӀадахана долуш долчу умматашкахь Дала хӀаллакдина долуш долу умматий, церан амал хилла иза, вовшийн хьагӀнаш лелош, цхьаъ шелла лакхаваьлча ца мегаш, цхьаъ шелла тоьлуш хилча ца мегаш, вовшийн хьагӀнаш, гамонаш лелош нах хилла уьш, вовшийн леташ хилла уьш оцу тӀехула, цхьаъ шелла лакхаваьлча ца мегаш. Цундела элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ма доккха хӀума ду иза, оцу дӀабаханчийн церан и боьха амал йогӀуш кӀеззиг шуна тӀейогӀуш ю-кх иза. Шуна тӀейогӀуш ю шуна иза. Цаьргахь оьгӀазалла хилла шуна, багӀда, хьасад хилла цаьргахь мин хьалха хилла долуш долчу умматашкахь. هي الحالقة. И хӀун ду хаьий шуна аьлла цо, и оьгӀазалла, и хьагӀ-гамо лелаяр наха вовшаш юккъехь. Хьаликъа ду иза. Адамашкара дин дӀадалар ду иза. لا أقول تحلق الشعر. Корта дӀабохуш хилча, и дош далийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, корта дӀабохучу хенахь, оцу лезвино коьртехь болу чо буххаза дӀабоккху цо иза. Иштта и дин адамашка дӀадалар ду шуна аьлла цо иза. ولكن تحلق الدين. Доккха хӀума ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь аьлларг. И хьагӀ гамо лелаяр нахана юккъе дин дӀадалар ду иза. Нах бусалба болчу дӀабовлар ду и бохуш хилча, чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Юха тӀаьхье боху цо: والذي نفسي بيده. Сан дегӀ долахь долчу Делах дуй ма бу ша. لا تدخلوا الجنة. Ма бакъ дац шуна моьттург. Шу ялсамани чу гӀур дац шуна аьлла элчано. Шу гӀур дац шуна, حتى تؤمنوا, шу Делах тешаш дацахь. ولا تؤمنوا, валлахӀи, бохург ду-кх иза. Шу Делах тешаш хир дац шуна, حتى تحابوا, шу вовшийн дезаш дацахь. Цундела, лераме бусалба нах, бусалба нах вовшийн безаш хилча, бусалба нахана юккъехь марзо хилча, хетар дуй цунна хала, шен бусалба вешин дика болх хилча, шен бусалба вешин хьал тоделча, дуьненан хӀума хила иза, эхартан хӀума хила иза, цуьнан хӀума тоделча, уьш вовшийн безаш хилча, вовшашна юккъехь марзо хилча, хала хетар дуй цунна? Хетар ма дац. Цундела и марзо вайна юккъехь ца хилча, вайн ийман дуьзна хуьлуш дац. И марзо вайна юккъехь хуьлуьйтуш дерг вовшийн дезар, вовшийн хьагӀнаш дӀаяхар, вовшийн гамонаш дӀаяхар, и ду, и ду ислам дин. Тахана хийла нах бу, ша Дала тӀедихкина долу фараизаш, ваджибаташ кхочушдичхьана, ша дерг дина шега хьакхаьчна моьттуш. Дац и иштта? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка, шен заманчу асхьабашка бохуш хилча, вай заманчохь муххале а вай самаван езаш хӀума ма ду хӀара. Шу иман диллина дац шуна, шу вовшийн дезаш дацахь бохуш хилча, асхьабашка, ойла еш, оццул чӀогӀа вовшийн безаш, оццул чӀогӀа вовшийн марзо йолуш хилла болуш болу асхьабашка аьлларг, тӀаккха тахана вайна юккъехь долуш долу хӀума хьовсийша, стагана дика болх хилча, холчу хӀуьттуш, буьйсанна наб ца кхеташ, цунна муха хилла и хӀума, суна хӀунда ца хуьлу иза? Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера деза вай. ХьагӀнаш, гамонаш вай дегнаш чу дӀаяха еза вай. ХьагӀнаш, гамонаш вовшашца йолуш вай уьш дӀа ца яхахь, бакъ дац шуна вай дуьйцург. Вай хьалайбина йолу байракх харц байракх хуьлу шуна тӀаккха. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь хаийтина шуна, шу иман диллина дац шуна, нагахь санна шу вовшийн дезаш дацахь. Хьовсал, лераме бусалба нах, الحاسد, хьагӀ лелош волу стаг, يموت غيظا من حسده. И муха лийр ву хьуна аьлча, оьгӀазе а волуш, валар нислур долуш ду цунна. ХӀунда? لأن الحسد داء الجسد. ХӀунда аьлча и хьасад, и хьагӀ цуьнан дегӀа чохь йолуш йолу, иза дӀовш ду и оцу дегӀах эделла. Цундела оьгӀазе а волуш, кхалхар нислур ду цунна аьлла, диканиг олуш, хазнаг, нийсаниг олуш болчара. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, أسباب الحسد, оцу хьогӀан шен бахьанаш ду шуна. في الغالب لا تخرج عن ثلاثة. أحدها بغض المحسود. ХьагӀ хӀун дича хӀун еш ю стаг? Хьоьгара хьагӀ хӀун дича гучуйолуш ю? ХьагӀ лелош волчу стагана хьо оьгӀаз вахча гучудолуш ду иза хьоьгара. ХӀунда хьо оьгӀазвахана волуш волчу стагана дика болх хилча, хьуна хазахетийла ма дац. Хьо оьгӀаз вахча цхьана стагана, хьан цуьнца дар-дацар хилча, хьан цуьнца къамел, цхьа хӀума цуьнца Ӏоттаделча, хьо оьгӀаз ма воьду цунна. ТӀаккха хьо оьгӀаз вахча, цуьнан дика хӀума хилча, хьуна халча долу иза. Цуьнан вон болх хилча, хьуна ачча долу иза. И ду иза. Цуьнан бух, орам, и хьасад, хьагӀ хьайолуш болуш болу бух мичара бу хьовса деза вай. Иза оьгӀазлонна тӀера дӀа ду шуна. Элчано аьлла долу: «لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب», бохуш, кхузза Элчано весет дина долуш долу: «ОьгӀаз ма гӀо, оьгӀаз ма гӀо», цу тӀера дӀайолуш ю шуна хьагӀ. Цундела вай мел сиха оьгӀаздоьду вовшашна, забар ешшехь, вовшийн дош дашера ма атта доккху вай. Тоха чу хьовда-кх вай. Гой шуна, и ду иза. ХьогӀан бух бу иза, оцу хьогӀан орам бу иза. Тахана вайна юккъехь доккха лазар ду иза. Дош дашера долушехь, забар ешшехь, гома хьожушехь, раз хьожушехь, вовшийн оьгӀаздаха кийча ду вай. Вовшийн тоха кийча ду вай. Цундела цу тӀера дӀайолуш ю и хьагӀ. ТӀаккха хьо оьгӀазвахана волуш волчу стагана дика болх хилча, хьуна гӀо хуьлу. Цундела тӀаккха ахь мел еш йолу хьан дика Ӏамал йовш ю, хи чу йоьдуш ю. Цундела и хаа деза вайна. ШолгӀаниг хӀун ду? ШолгӀа сабаб хӀун ю цуьнан? ثانيها ظهور فضل من المحسود. Оцу хьагӀ лелош волчу стагехь, цуьнан даиман толуш долу хӀумане хьоьжу хьо. Цуьнан галдолуш долчу хӀумане ца хьожу хьо. Цунна хуьлуш долу зе, цунна хуьлуш долу халахетарш, цаьрга ца хьожу хьо. Даиман цуьнан толуш долчу хӀумане хьоьжу хьо. Даим цуьнга ма хьежа. Цунна ма дуккха хала хӀуманаш ду цунна тӀе Ӏитталуш. Ахь халонаш ю цо ловш. Ахь цуьнан толуш долчуьнга бен ца хьоьжу хьо. Цундела хьо цуьнан толуш долчуьнга даим цуьнга хьоьжу дела, хьо цуьнца хьагӀ ян сихло. Цундела кхоалгӀаниг: أن يكون الحاسد بخيلا بالنعمة. И хьагӀ еш волу стаг дукха хьолахь бӀаьрмециг стаг хуьлуш ву, къорам стаг хуьлуш ву. ХӀунда кхин стаг хӀунда ву боху цо комаьрша, кхечу стеган хӀунда ду боху цо дика хӀума, хӀунда аьлча ша санна хӀунда вац иза, со санна бӀаьрмециг, къорам хӀунда вац иза? Иштта оцу кхаа хӀуманна тӀера, оцу кхаа орам тӀера дӀадолуш ду боху Ӏеламнаха хьагӀ лацар бохуш долу хӀума, гамо лацар бохуш долу хӀума. Цундела оцу кхаа хӀуманах лардала деза вай. Уггар хьалха, уггар доккхачух, уггар бухахь болу орам вовшийн оьгӀазъяхарх. Вовшийн оьгӀазъяхарх, хӀума олушехь, дош даше долушехь, цунах лардала деза вай. ХӀунда? И хьогӀа тӀедалан кхераделла. И хьагӀ вайгахь юха кхоллаялан кхераделла. ХӀунда? Кхана Ӏуьйре оцу стагана айхьа оьгӀазло йина волуш волу стагана вон болх хилахь, я цунна дика болх хилахь, тӀаккха хьайн хьогӀ царна гучувер ву хьо хьайна. Цундела, أيها المسلمون, АллахӀ Делах кхера деза вай: اتقوا الله تعالى، وليس شيئا أضر من الحسد، فإنه مهلك لصاحبه. Вай Дела вара, и хьагӀ боьха хӀума ма ю иза, боьха лазар ма ду иза, дӀовш ма ду иза, адамийн дегнаш хьаьрчина доккха дӀовш ма ду иза, فإنه مهلك لصاحبه. И хьогӀах хӀоьттина волу стаг хӀаллакьхуьлуш ма ву шен оьгӀазлонца царна. ВаллахӀи, лар тӀехь наб еш стаг ма вац иза. ВаллахӀи, хийла шен коьртана бала бина стаг ма ву иза. Хийла гӀайгӀане воьжна стаг ма ву иза. Хийла ша шена хӀун ду ца хууш, и шен кийрахь йолу хьагӀ бахьана долуш, ша шен хӀаллаквеш стаг ма ву иза. مر أنس بن مالك رضي الله عنه على ديار خاوية. Анас бин Малик хилла боху, цхьана дийнахь дӀавоьдуш, Дала хӀаллакбинчийн хӀусамаш йолчу юххехула. فقال: هذه أهلكها وأهلك أهلها البغي والحسد, аьлла-кх цо. ХӀокху хӀусамашкахь белла хилла болуш болу нах, Дала хӀаллакбина хилла болуш болу нах, дукхах долуш долу бахьана церан вовшашца хилла йолуш йолу гамонаш, хьаьгӀнаш хилла шуна. إن الحسد, аьлла цо тӀаккха, хьовсал аьлла шен накъосташка, баккъала оцу хьогӀо хӀун до хаьий шуна? ليطفئ نور الحسنات. Ахь мел деш долчу дикачу хӀуманийн, хьуна тӀехь гучудала дезаш долу хьан нур дойу цо. Оццул дика хӀуманаш еш, дикачу хӀуманашкахь волуш ву хьо, дика хӀуманаш до ахь Ӏамал еш, но хӀетте хьуна тӀехь нур гучу ца долу, хӀунда и хьагӀ йолу дела хьоьгахь, хьан дог цӀена доцу дела. والبغي. Цундела АллахӀе доьху вай, лераме бусалба нах: اللهم أعنا على ذكرك وشكرك. АллахӀ Дала гӀо дойла вай, АллахӀ хьехавар тӀехь АллахӀ Дала гӀо дойла вай, وحسن عبادتك. АллахӀ Дала хаза Ӏибадат дан ницкъ лойла вайн. وأقول قولي وأستغفر الله لي ولكم. Ас АллахӀе доьху, баккъала АллахӀ гечдойла вайн. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Лераме бусалба нах, валлахӀи, де ду шуна вай дагадаийта дезаш. И хӀун де ду хаьий шуна? Вай дерриге АллахӀана дуьхьал дӀахӀуьттур долу де. И меттахь вай дӀахӀуьттур долуш ду шуна, тӀаккха тӀаьхьа хир ду шуна вай вовшашца дуьнен тӀехь хьагӀнаш, гамонаш. И меттахь гучуйийр йолуш ю шуна уьш, вай вовшашца лелийна хилла йолуш йолу. Вай уьш хьалххе АллахӀана дуьхьал дӀахӀиттале, вай уьш дӀа а яьхна, дегнаш цӀенна долуш вай АллахӀана дуьхьал дӀа ца хӀиттахь, валлахӀи, вай хьал тиша ду шуна. واحرصوا على سلامة القلوب. Лераме бусалба нах, вай дегнаш цӀена хилийтар тӀехь къахьега деза вай. Денахь а, буьйсанна а хӀун дича цӀанлур дара техьа сан дог? Муха хир вара техьа со хьогӀах? Сан дог хьогӀах цӀена муха хир дара те? Нахаца гамо леларх сан дог цӀена муха хир дара техьа? وراقبوا مولاكم. Тахана вай кхоьллина волу АллахӀ Дела тергал ван веза вай. Цуьнан ойла еза вай, и хьоьжуш ву шуна вайга. علام الغيوب ву шуна иза. Вай дегнаш чохь дерг дукха дика хаьа шуна цунна. Къайленаш хууш ву, йовш ву иза. واعلموا أن ثواب سلامة الصدور دخول الجنة. Тахана и дегнаш вай цӀена латтадар, вай дегнаш цӀена хилар, цхьаннеца хьагӀ, гамо йоцуш, цуьнан бекхам ялсамане яй, лераме бусалба нах. И ялсамане хӀун ю хаьий шуна? Дарул карама ма ю иза. Стаг декъала хуьлуш йолу меттиг ма ю иза. Стаг декъала веш йолу хӀусам ма ю иза. والسرور, стаг ваккхий вуьйш, воьлур волуш, самукъане хир йолуш йолу меттиг ма ю иза. Оцу метте кхачош дерг, هناك الثواب, цигахь ял ма ю, тахана цундела оцу йоле сатуьйсуш, вай дегнаш цӀандан деза вай. ДӀаяха еза вай вайша, вай вовшашца йолуш йолу хьагӀнаш, гамонаш. «ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين», боху Дала, ялсаман чохь болуш болчу нехан сифат лучу меттехь, церан дегнаш цӀена хир ду, вовшашца хьагӀ йоцуш, маьнгнаш тӀехь къаркъала бевлла, тевжина а болуш, зовкх хьоьгуш, дика хьоьгуш хир бу и нах, боху Дала, ялсаманенашкахь. Цундела, лераме бусалба нах, вай декхар хӀун ду тахана? ХӀораммо ша шена тӀехь бохбар, шен даг тӀехь бохбар, Дела дукха хьехаварца. Хьовсал, Анас бин Малик дийцина хьадисца дерзор ду вай. Анас бин Малик, رضي الله عنه، أنه قال, цо аьлла: «كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم», цхьана дийнахь пайхамарна уллехь хевшина Ӏаш долуш шаьш. «فقال: يطلع الآن عليكم رجل من أهل الجنة». Хьовсалаш, ялсаман чу гӀон болчу нахах стаг чувер ву шуна, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шаьш цецдевлла Ӏийра, цхьа стаг чувелира, «فطلع رجل من أهل الأنصار». Мадинатара ансарех волуш цхьа стаг чувелира, «تنظف لحيته من وضوئه، قد علق نعليه بيده الشمال». Аьрру куьйгахь мачаш йолуш, мажах охьаоьхуш хиш долуш шен ламаз эцна. «فقال: تبعه عبد الله بن عمرو». Ӏабдуллах ибн Ӏамру цунна тӀаьхьахӀоьттира боху и тергалван. «وذهب إلى بيته وبقي عنده ثلاث ليال». Ша хьо волчу вогӀур вара хьошалгӀа аьлла, цунна тӀаьхьахӀоьттина ван а вахана, цуьнан хӀусамехь кхо буьйса хан яьккхира ша боху цо. «فلم يره كثير الصوم». Марха кхобуш ца вайра шена и стаг. «ولا صلاة». Я ламазашна чӀогӀа ламазаш тӀехь къахьоьгуш ца вайра шена иза. «فقال له», ша цуьнга элира боху Ӏен ца велла: «إني سمعت رسول الله يقول», элчано олуш хезна хьуна шена: «يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة». Ялсаман чу гӀон болчу нахах стаг ву шуна хӀинца чу вогӀуш аьлла, цо хаам бира хьо чу вогӀучу хенахь. «ولم أرك عملت كبير العمل». Шена хьо иштта чӀогӀа дукха Ӏамалш еш ма ца ги ахь йинарг. «فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله». Элчано аьлла долуш долчу оцу дарже хьо кхачийнарг дуьйцур дацара ахь шена, аьлла дехар дира ша цуьнга. «قال: ما هو إلا ما رأيت غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه». Шена ца хаьа, цхьа хӀума хила тарлуш ду-кх иза. Цкъа а буьйса ца йоуьйту ша, шен-шен дог цӀандина долуш бен наб ца кхетуьйту ша. Цхьанне бусалба стагца гамо, цхьанне бусалба стаг хьагӀ ца йоцуш, шен дог цкъа хьалха цӀена ду дац хьаьжний бен наб яйш вац ша, меттаволуш вац ша. Дала цунна бина болуш болчу дикачу балха тӀехь, бусалба стагана бина болуш болчу дикачу балха тӀехь цунна цхьа а хьагӀ ца еш, цӀенна сайн дог цӀенна долуш, сайн корта цӀенна болуш бен метта ца волу ша, и хила тарло аьлла цо. Цул тӀаьхьа цунна билгалдаьлла иза. Баккъала и хила тарло-кх аьлла, асхьабаша сацам бина цу тӀехь. Цундела, лераме бусалба нах, тахана кӀезиг хӀума дац шуна, вовшашца йолу хьагӀ, гамо дӀа а яьккхина, вай цхьа вежарий хила, вай цхьа барт хила, вай цхьа бусалба нах хила, Делан лайш хила, вай дӀахӀитта хала хӀума ма дац иза, вай и кхочушдичхьана. Тахана оцу хьогӀо инзаре хӀумаш ма ду вайна тарихехь гучудаьлла. Иблис, Делан мостагӀа, стигалнашкахь уггар хьалха латийна долуш долу къа ма ду хьагӀ лацар. Вай да Адам, Ӏалайхиссалам, Дала кхолла а кхоьллина, цунна массо а ма Ӏама а дина, цунна цхьацца цӀераш йовзийтина, хӀа, сужуд де Адамана аьлча, массо а малайкаша сужуд дина, иблисо сужуд ца дина. ХӀун бахьана ду иза? Бер ду хьагӀ бахьана долуш. Шел и волехь хилар ца лайна цунна. Ца тайна цунна иза, хӀунда и волехь хилар билгалдаьлла цунна, цунна ца хууш дерг хиъна цунна, цунна ца хууш йолу цӀераш хиъна цунна. АллахӀ Дала кхолла а кхоьллина, АллахӀ лай ву Адам. Холчу даьлла цунна иза, холчу хӀоьттина иза. Гамо лаьцна цо, хьагӀ лаьцна цо. И хьагӀ бахьана долуш хӀун хилла цунна? Делах даьлла иза, Делан неӀалт хилла цунна. Юха цул тӀаьхьа Адам ши кӀант, ХӀабил, Къабил, хьалаьцча, цаьршиннах цхьамма гӀурба дийна, и гӀурба къобал хилла. И къобал хилча, вукхунна къобал ца хилла. И къобал ца хиллачунна холчу даьлла иза. Цуьнан хӀунда хилла къобал? Сайниг хӀунда ца хилла иза? Цо хӀун дина? Шен ваша вийна цо. ХӀун бахьана ду цо ваша вер? ВаллахӀи, ду хьагӀ бахьана ду иза. И хьагӀ бахьана долуш ваша вийна цо. ХӀун хилла цунна? Жоьжахати хилла цунна. Хьалоцу вай Къурайш. Пайхамар веанчу хенахь дукха чӀогӀа къеггина вийцина хилла шуна вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Товрат чохь вийцина хилла шуна иза. Инжил чохь вийцина ла шуна иза, къеггина. Ахьмад аьлла цӀе йолуш, билгалвина, вогӀур ву бохуш, вийца а вийцина, теша а тешна, хьан веана ваьлча, иза жуьгтийн тӀаьхьенах ца хилча, жуьгташка дӀадоладелла-кх иза. И хӀунда вац жуьгтех? Мухьаммад жуьгтех хӀунда вац? Массо а пайхамар жуьгтех ву, Мухьаммад хӀунда вац хӀинца? Аьлла, хӀун дина цара? ХьагӀ лаьцна-кх цара. Эцу хьогӀа тӀе дӀабуьйлабелла, куфр дина цара. Делах бевлла уьш. Цундела, лераме бусалба нах, хьогӀо деш дерг и ду. Стаг куфралле чу вуьгу цо. Стаг Делах воккху цо. Делан неӀалт кӀел вуьгу цо. Цундела лардала деза вай. Оцу хьогӀах лардала деза вай. И хьагӀ шена хилийтарх лардала деза вай тахана. ХьагӀ шена хуьлуьйтуш долу хӀуманаш. Масала, хьан дика хӀума тоделча, ма дийца, хьайна цхьа хьагӀ стаг, хьагӀ лоцу стаг вуй хаахь, цуьнга ма дийца, хьайн тоделла долу хӀума ма дийца цуьнга. И дийцчи, цо хьуна хьагӀ лаца сахьт дац. Цундела дог вон долуш волу стаг, дог цомгуш долуш волу стаг, хӀума лалуш воцуш волу стаге дика хӀумаш ма дийца, ма ве иза, кхин тӀе хӀаллак ма ве и стаг, халчу ма даккха цунна иза. Цундела бахьанаш лело дезаш ду вай, хьагӀ ца лелайта бахьанаш лело дезаш ду вай. Вай хӀума муха ду аьлча, и хьагӀ лоцур яц те бохуш санна, шен доцург ду моттийта гӀерташ. Иштта дац иза. Асхьабаш юккъехь муххале хьагӀ лаца тамехь волчу стагах мел делахь хӀума къайладоккхуш хилла цара, лардеш хилла цара, хӀунда аьлча цуьнга хьагӀ ца лацийта. Долийна долу хӀума иштта чекхдаллалц хьахдеш ца хилла цара. ХӀунда? Хьо хьагӀ лелочуьнга хьагӀ ца лацийта. И холчу ца хӀотто. Цул совнаха кхин хӀун ду вай лардала? Вайн Дала Къуръан чохь дукха хаза сурат доссийна. Суратул Фалакъ. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Вашан, ومن شر حاسد إذا حسد. ХьагӀ лелош волу стаг ву иза. ХьагӀ лелош волу стаг хьагӀ ечу дийнахь, цо хьагӀ ечу сахьтехь: «Я АллахӀ, ларве ахь со цуьнан хьогӀах, цуьнан боьхачу бӀаьргах, цуьнан боьхачу дагах ларве ахь со, я АллахӀ», бохуш, АллахӀе доьхуш ву хьо. ХӀора дийнахь Ӏуьйранна кхузза, суьйранна кхузза. Цундела иштта азкараш дан деза вай, таваккул хила еза вай АллахӀана тӀе. АллахӀа ца динарг цхьа а хӀума вайна хир долуш дац, АллахӀа яздинарг бен вайна цхьа а хӀума хир долуш дац. Таваккулца, иштта азкараш еш, оцу хьогӀах лардала деза вай. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. АллахӀ Делах кхера, баккъала, валлахӀи, и де догӀур долуш ду шуна. يا ليتني، يا ليتني قدمت لحياتي. ХӀинца дийна веларх со. ХӀинца со дийна валахьара, ас цхьанница хьагӀ лелор яцара, ас цхьанница гамо лелор яцара, бохуш долу де, валлахӀи, тӀедогӀур долуш ду шуна. Цундела тӀедале дохко довла деза вай, тӀедале тоба дан деза вай, АллахӀе дерза деза вай, дӀаяха еза вай вовшашца йолуш йолу хьагӀнаш, дӀаяха еза вай вовшашца йолуш йолу гамонаш. Бисмилла аьлла, АллахӀ дуьхьа, вовшийн гечдина къинтӀера а довла, цхьаъ хила, цхьа вежарий хила, дӀахӀитта деза вай. وأقول قولي هذا, АллахӀе доьху ас баккъала, أستغفر الله لي ولكم, АллахӀ Дала вайн массарна гечдойла. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. Оцу АллахӀе доьху вай боккъала барт цхьаъ бойла Дала. АллахӀ Дала боккъала вай юкъа тойойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Дала хӀокху дуьненан еа маьӀӀехь мел волчу бусалба стеган хьал тодойла. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.